ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi numidang warum pung 7:19 fauba ingengi 14 matungdi thanini ahamoni lakotsaba mes rasifal miyamna sanbigani nasak naran sakutkani lam chatpa kanagani wanom thonomdi kanaba wali maruma pangna yengthi leisa pakhangiyone nungsi mari di phakani phuni polam leisini angangba brisra sigifal hakchang nungai gani maruma pangi mateng pam labadi phangjagani naitong wareb lobi yagani sokpanba yabadai di cheksil leisa pakhangiyone nungsi mari di phari thoni polam leisini angangba mathangde lokotsaba mithuna sigifal naran saw thoknaba honabada ningma mapa chagani wakhal thokani yengnaba su pangal gani amadi nakanthina naran manghan gani ingthau leisa pakhangiyone laibak phagani thongni polam leisini angangba karkara sigifal wakhal thokpa mina ikai khumnabiba arangarak phangbagi nungaiba phangani yengnabanadi apang tahangani akhang ahi tanu leisa pakhangiyone laibak phagani thongni polam leina pu kismis mathangde lokhajaba singara sigifal paningba thabak pangbagi nungai jaba nangnabagi mateng thoina kanaba numini napal loinarabadi mangjagani miwa thajagani leisa pakhangiyone ningbana amak oigani thongni polam leisini angangba kanira sigifal parki loksing sijinabana oijaba hena tansinba ngamjagani akiba thado punamak laksingani afaba mingchat phangani leisa pakhangiyone phana sonagani thongni polam lei angauba sango tulara sigifal harauba nungaiba amadi wakhal thokpa numini langtak narabasu maidi pakani wanga hitrabadi angambana warugani khu senba phai leisa pakhangiyone ningjaba thungani thongni polam lei asungba kismis brisira sigifal loksingtana pambai oibana punamakta laksagani nasana naigi wasu kanagadaba numini miwa laurabadi maruk kainaba yai leisa pakhangiyone nuksibana tengbang bigani thongni polam lei higo mathangde lokotsaba dhanura sigifal harauba wakhal thokpa yengnaba laksinba ngamjaba miyana sanbiba numini mainadi tathigani wanom thonom kanar leisa pakhangiyone wakhal nungai jagani thongni polam leisini angangba makara sigifal ngang sakpada mina ikai khumnabiba wanom thonom kanajaba numini phinglabadi yeknaba hengatkani phangba yaba pankhini leisa pakhangiyone mai paksagani thongni polam lei chini angangba mathangda lokhachaba kumbara sigifal yeknaba bu laksindona sel thung kanaba hengatpa numini ningjabadu pangba natana chin kangan akang ahi sadaba phagani leisa pakhangiyone mai paksagani thongni polam lei asangba kismis aroibone lokhachaba minara sigifal sakangdaba kihan khanganba leirabasu kanana sulaksaba ngamlo pangamdaba thabak pangani loksing chawgani huranmanadi tathi leisa pakhangiyone mai paksagani thongni polam lei higo thongni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpi mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba Rashifal khwai puna podu loisilakpada rajan khumuk samna amukka hamna mayambu khurumjari